Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave. Sisorasilluni qilaniunnermi ooqattaasarluni unamminermi inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunneranni angutit inuusuttuaqqat nukarliit unamminerat maanna malinnaaffigisussanngorparput. Unammisaqattaarnermi tassani aallarniutigalugu ataasiakkaarnermi 12,5 kilometerimut unammisoqassaaq. Unammisaqattaarnerit Kasakhstanimi pipput, illoqarfimmi Shushenskimi ukiuunerani timersuutini assigiinngitsorpassuartigut unammiffiusareersumi. Ullumikkut angutit inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni nunatsinneersut marluk peqataassapput. Qatanngutigiit tassa Sandra Aputsiaq Slettemark nukaalu Inuk Slettemark ullumikkut unammisaqattaarnermi tassa peqataassapput. Aqagu arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni Aleqaat Ukaleq Slettemark unammeqataasussaavoq. Unammisussat tulleriiaarneranni tassa aallartussani nummer 73-iulluni aallarumaarpoq Inuk Slettemark, taavalu ullumikkut unammisuni kingulliulluni aallarumaarluni Sandra Aputsiaq Slettemark. Tassa unammisut unamminermi ullumikkut aallartussatut nalunaarutigineqarsimasut 96-iupput. Tassalu sekundit 30 akunnerisarlugit aallartinneqaqattaarumaarput. Sisoraataat aallaasaallu misissorneqareeriarpata taava tassa unamminissaminnut piareertutut nalunaarutigineqarumaarlutik. Tassa Kasakhstan nunatsinninngaanniit ungasikaatsiartorsuarmiippoq. Nalunaaquttallu nikianera pissutigalugu tassa ullaaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut nunatta nalunaaqutaa malillugu unammisaqattaarnerat aallartipput. Taavalu aamma ullut tulliuttut ingerlaneranni nunatta nalunaaqutaa malillugu ilaatigut unnuaannakkut unamminerat aallartittartussaammata taamaattumik tassa kingusinnerulaartukkut aallakaatittarnissaat inissinneqarnikuuvoq. Taava tassa unammisussat takanna kissassereerlutik atortui misissorneqareeriarpata taava tassa unamminissaminnut piareertinneqassapput. Ullumikkut 12,5 kilometerimut unamminermi sisamariarlutik seqqortussaapput. Seqqoqattaarnermi ataatsimi tallimariarlutik seqqortassallutik. Tassa ooqattaasarfigineqartoq. 50 meterimik ungasissuiliminngaanniit seqqortassapput taavalu seqqornerminni eqqoriagassaat tennisip arsaaraatut angitigisoq 50 meteritut ungasissutigisuminngaanniit tassa eqqoriartarumaarpaat. Aajuna tassa ingerlaarfissaat. 2,5 kilometerimik isorartussusilik tallimariarlutik ingerlaffigisussaavaat. 2,5 kilometer siullermeerlutik ingerlareerunikku, taava siullermeerlutik tassa seqqussapput siullermik pallugallutik, taava aappassaa seqqornermi nikorfallutik. Pingajussaa aamma pallugallutik, taavalu kingulleq aamma tassa nikorfallutik seqqortartussaallutik. Tassa angutit inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni tulliulluni aallartussaq misissorneqartoq takutsiarparput Østrigiminngaanneersoq Samuel Johnson. Tassa ukua angutit inuusuttuaqqat nukarliit nukarlersaat 2007-imi inunngortuupput, angajulliit 2004-mi inunngortuullutik. Aaku tassa aallarnissaminni tulleriiaarnerat. Ila nuna tamalaat unammineranni nunarsuarmi kakkannerit allattorsimaffianiilernikut inuusuttuaqqat nukarlerni taakkua tassa ukua soorlu 43, 90, 87 taamatut allannilli tassa nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianiilereernikut taamatut ilaatigut allanneqartiterput. You need to You can't go back down into the stadium. Tassa siorna angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu nunarsuarmi pissartanngorniunnerat USA-mi pivoq Soldier Hollowimi. Taamanikkullu tassa Sondre Aputsiaq Slettemark aamma Ukalaq Slettemark unammeqataapput. Tassani unammisaqattaarnermi Sondre Aputsiaq Slettemark angusaqassaarnikuuvoq, taavalu aamma nuna tamalaat unammisarneranni angusaqassaartarnermigut angusaqasamigut siuariartorpoq. Norgemilu aamma pissartanngorniuttoqartarnerani tassa kingullertigut aamma angusaqassaangaatsiartarluni. Taava tassa siulliup aallarneraninngaanniit minutsit 36 sekundillu 30 ingerlareerneranni Inuk Slettemark nummer 73-imik aallarnermini normoqartoq. Taanna siulliup aallarneraninngaanniit minutsit 36 sinnilaarlugit ingerlareerpata aallartinneqarumaarpoq. Taava angajua Sondre Aputsiaq Slettemark ullumikkut aallartussani kingulliulluni siulliup aallarneraninngaanniit minutsit 48 ingerlareerneranni aatsaat tassa aallarumaarpoq. Ullualuit tassa maanna Kasakhstanimi unammiffissaminni Shushenskimeereerput. Taamaasillutillu una unammiffigilingartik sungiusarfigisinnaallugu, aakanna Greenlandimik allagartalik tassa nikorfasoq nunatsinniit unammiartortut ilaat. Taava tassa siulliit aallartinneqarnissaminnut piareerluinnalerput. Siulliulluni aallartussaq Belgiaminngaanneersuuvoq Sam Parmentier. Is ready for the start, the Belgian. Bonne chance, Sam. Tassa ammut kisitsineq ingerlareermat 2023-mi inuusuttuaqqat angutit nukarliit sisoraaserluni oqattaasernermi nunarsuarmi pissartanngorniunneranni siulleq aallartinneqarpoq Sam Parmentier Belgiaminngaanneersoq. Taanna 2005-ernisaavoq. Tulliulluni aallartussaq Australiaminngaanneersuuvoq. Tassalu Samuel Johnson. Taanna 2006-ernisaavoq. Taavalu aajuna Ukraineminngaanneersoq Ihor Makarenko. Taanna 2004-ernisaalluni. Tassa 2004-ernisat ukunani unammeqatigiittuni tajuallarsaapput. Taava tassa ingerlaarnermini 2,5 kilometeri ingerlaffigereerunikku siullermeerlutik pallugallutik seqoqattaarumaarput. Taava maannakkut Poleniminngaanneersoq Fabian Suchodolski. Maannakkut aallartinneqarpoq. Taanna 2004-ernisaavoq. Taava tassa isiginnaartut nippapput. Tassami tulliulluni aallartinneqartussaq Kazakhstaniminngaanneersuuvoq. Taannalu ateqarpoq Evgeni Liftikov. Tulliulluni aallartinneqartussaq Rumæniamioq David Folia. Your competition for you, 12.5 kilometers. Taanna 2004-ernisaavoq. You remember our 1.7 kilometers, we have the first split time. We can announce the split time, but we wait for Silvano De Marinis from Switzerland. Aanalu Schweizimiu Silvano Damamils. Aajuna siulliulluni aallartoq Samuel Parmentier. 1,7 kilometeri killiffigalugu. Ammukarluni ingerlaarpoq, tassalu 2,5 kilometeri ingerlaffigereerunikku siullermeerlutik saqqortussaapput. Aajuna tulliulluni aallartussaq Islandiminngaanneersoq Jaroslav Nerlov. Kakkaak sukaaterivillugu taanna aallarpoq. Aammalu tassa Australiamiu Samuel Johnson. 1,7 kilometeri killiffigalugu. Malitaminiit sukkanerulaannguarluni ingerlaarpoq. Kroatiaminngaanneersoq Matija Ligovic. Aallartinneqarnissamut piareerpoq. Aajuna aallartut pingajuat Makarenko malitamininngaanniit sukkanerungaatsiarluni. 7 sekundit tamaat killinnermi assigiinngissut taanna annertungaatsiarpoq. Bulgariaminngaanneersoq Svetan Tanachiev. Maannakkut aallartinneqarpoq. Tamaat killinnermi siullerpaannguallartuminngaanniit sekundit 15-it kigaannerulluni Poleniminngaanneersoq aatsaaginnaq saneqquppoq Fabian Suchodolski. Taavalu maanna aallartinneqartuni Albert Engelmann Tysklandiminngaanneersoq aatsaarluinnaq aallartinneqarpoq. Kazakhstanimiu Ukrainemiuminngaanniit aamma kigaannerulluni 1,7 kilometeri ingerlaffigereerlugu saneqquteqqammerpoq. Kirgisistaniminngaanneersoq Artur Saparbekov aallartinneqarpoq. Taanna 2006-ernisaavoq. Tamar Mills, Schweiziminngaanneersoq Makarenkominngaanniit 3,3 sekundimik 1,7 kilometerimik killinnermi sukkanerulaarluni saneqquppoq. Aajuna siulliulluni seqqortussaq Sam Parmentier, Belgiaminngaanneersoq. Siulleqqoriaramiuk. Aamma tullia. Pingajuat. Anersaaqqilaanngualaarluni. Sisamaat. Aarit tassa siulliit tallimat uniunngivillugit. Ingerlaffigereerlugit taamaasilluni nerngallaateqqaarani ingerlasinnaalluni. Parmentier Belgiaminngaanneersoq ingerlaqqippoq. Aajuna Australiamiu siulliit marluk eqqoreerlugit. Pingajussaat uniorpaa. Aamma sisamaat. Taamaasilluni sekunditigut annaasaqaatigingaatsialereerpai. Matija Ligovic. Tamaat killinnermini ajunngivissumik inissisimavoq, aajunalu tassa Ukrainemiu siulleq uniorlugu Makarenko tullia eqqorpaa. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaallu. Tassa issilaartukasiummat tassa qungasequtimikkut oqorsaasersorsimapput. Jakob Bokova Slovakiaminngaanneersoq. Maanna aallartinneqarpoq. Kuli seqqortussat tulliit piareerput. Seqqaaqqissinnaarput. Nunatsinneerluni siulliulluni aallartinneqarumaarpoq Inuk Slettemark. Taanna nummer 73-imik aallarnermini normoqartussaavoq. Kazakhstanimiu siulleq uniorlugu. Siulliit pingasut. Tulleriinneri ikerartilaarpai. Marluk uniorlugit. Litvinov. Taannalu Sloveniamiu Tadej Ribnik. Silvano Dama Mills. Schweiziminngaanneersoq ataatsimik unioreerluni maannakkut ingerlaqqippoq. Islandiminngaanneersoq. Nividov. Siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulliup uniorlugu. Tulliaqqoriaramiuk. Aappassaa uniorpoq. Aamma pingajussaa. Allaasini pissuteqqaalaarallarpaa. Sisamariarluni uniorneq piffissakkut annaasaqaatigingaatsiartussaassavaa. Matija Lekovic. Tullersortimininngaanniit sekundit 55-erujussuit sukkanerulluni ingerlaarpoq. Thailandimiu Saisuk. Nunat ilai tassa sisorartartoqarnissaat ilimananngivisut aamma tassa peqataatitaqarsinnaasarput, aajuna Tysklandiminngaanneersoq sisoraaserluni oqattaasartarneq Tysklandimi nuannarisaasorujussuuvoq. Albert Ingemann siulliit marluk eqqoreerlugit pingajuat uniorpaa sisamaat eqqorlugu. Aammalu marloriarluni unioreerluni maannakkut ingerlaqqippoq. Aallartussat 25-aat aallaqqammerpoq, tassa sulingaatsiaq Inuk Slettemarkip aallarnissaanut, aanalu Canadamiu Gilbert Xavier. Tulliulluni aallartinneqartussaq Finlandimiuvoq Aatu Heikkinen. Aatu 2004-misaavoq. Aamma sukalalluinnarpasippoq. Aajuku tassa 2,5 kilometeri ingerlaffigereerlugu seqqortussat tulliuttut. Nummer 15, Søren Shepard, USA-minngaanneersoq. Siulleq eqqoriaramiuk. Aamma aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Søren Shepard, USA-minngaanneersoq. Aallartilluarpoq. Aamma tassa aappassaa-seqqortoq aajuna Sam Parmentier. Aamma toraajulluinnarpoq, taamaattorli uani nikorfanermi pingajuat uniorlugu aamma sisamaat. Uniornerit pingasut aallartilluarnikuulluni tullianeernera iluatsippallaanngilaa. Akannalu Daniel Cholos, Ungarniminngaanneersoq, nummer 16. Seqqussalluni piareersarpoq. Tassa erfalasuaqqat aappaluttut nuisalaartut tassani takuneqarsinnaavoq anorip sammivia, taamaasilluni ooqattaasartut aallaasumik umerfia inississinnaavaat anorip sakkortussusaa sammivialu aallaavigalugu. Jakob Puokola. Siorna aamma Soldier Hollowimi USA-mi unammeqataavoq. Assullu angusarissaarluni. Daniel Masusik. Tjekkoslovakiaminngaanneersoq. Tjekkiaminngaanneersoq aallarpoq. Taanna 2004-arnisaavoq. Tassa siulliullutik aallartut aappassaa maannakkut seqqoqattaarput, tassanilu tassa nikorfallutik seqqortartussaallutik, aanalu Kazakhstanimiu siullermeerluni seqqornermini iluatsitsivallaanngereersoq Litvinov maannakkut siulleqqorlugu aappaat pingajuat sisamaat tallimaalli uniorlugu. Aana Rybnik siullermeerluni seqqoreerluni aallartoq. Nummer 34-lluni aallartoq tassa Finlandimiu Iimi Naumanen. Aamma siullermeerluni seqqortussaq Joshua Dury. Østrigiminngaanneersoq nummer 21. Maanna seqqoqattaarpoq. Tassa suli nunatsinni peqataasut Inuk aamma Sondre Aputsiaq Slettemark allanngillat. Matija Lekovic Kroatiamiu. Ingerlalluataartukilorujussuuvoq. Massaaqqamini timmittuulaarami. Tassa qoortuaqqat pimassaatut kaliiparillit ukua sisoraaserluni oqattaasarnermi atorneqartarput. Sverigeminngaanneersoq Lindenberg. Saneqquteqqammivoq. Taavalu aana aappassaat seqqortussaq. Tassa Albert Ingemann Tysklandiminngaanneersoq. Siulleqqoriaramiuk. Aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaalli uniorlugu. Lekovic maannamut siuartuugallarpoq Kroatiamiu. Engelmann pingajuattut inissisimagallarluni. Aana Sivert Rosten. Aatsaannguaq takutsiartarput. Tassa ilaat suli allanngitsut, ilaat peqataasut aappassaat seqqortitertut aajukuali siullermeerlutik 2,5 kilometer ingerlaffigereerlugu seqqulersut. Tassalu Arto Heikkinen Finlandiminngaanneersoq. Siulleqqoriaramiuk. Aamma aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Aallartilluarpoq Arto Heikkinen. Aamma eqqoriakkani siulliit tallimat eqqoreerlugit nerngallaateqqaarani tassa ingerlasinnaalluni. 2,5 kilometeri ingerlaffigeqqissallugu maannakkut aallarpoq. Aajuna Eemi Naumanen aamma Finlandiminngaanneersoq. Kisianni siullerninngaanniit sekundit 24 kigaanerulluni maanna tikippaa 1,7 kilometeri. Aajuna Nathan Livingood USA-minngaanneersoq. Sverigeminngaanneersoq Henning Lindberg siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Taanna 2004-ernisaavoq. Likovits tassa maannamut siuaqqasuuvoq. Heikkinen Finlandimiu tullersortigalugu. Lindberg aallartilluarpallaanngilaq, aamma allaasimigut umertaataa iluarsilaannguarpaa. Aamma inissilluarpasillugu siulliit marluk iluatsinngareerlugit. Kingulliit pingasut taamaasilluni iluatsippai. Tassa aallaat atugaq ilisimaarilluartariaqarpoq taamatut tunummeriaatsimi. Qinngutitaa iluarsiallarneqarsinnaasarpoq. Nanorip sakkortussusaa sammivigalu aallaavigalugit. Sam Parmentier pingajussaa seqqornialerpoq siulliit marluk pallungalluni nikorfallunilu aqqusaareerlugit maanna pingajussaaneernermini siulleq uniorpaa aappaa eqqorlugu. Pingajuat aamma eqqorlugu. Sisamaat. Tassa ataasiarluni seqqornissaq amigaatigiinnalerpaa siulliulluni aallartinneqartup Sam Parmentierip. Perakula aappassaaneernermini aatsaaginnaq uniunngivilluni tallimaarluni eqquisoq. Likovitsiminngaanniit sekundit 30 sinnilaannguarlugit kigaannerulaarpoq. Suli allanngortoqarsinnaavoq, tassa uniornaveersaarnissaq taanna apeqqutaalluinnalerpoq uku siulliit eqqarsaatigalugit. Nummer 47-ulluni aallartinneqartussaq tassaavoq Kazakhstaniminngaanneersoq Yegor Krebetnikov. Imeqqataasut nippaallappaluttarput. Aajuna Naumanen siullermeerluni seqqulersoq. Finlandiminngaanneersoq. Siulleq eqqorlugu. Aappaa uniorlugu. Pingajuat eqqorpaa. Aamma sisamaat. Tallimaallu. Uniorneqataasoq. Kisianni tassa Likovits aamma Makarenko imminnut unammersuartupilorujussuupput. Kroatiamiu maannamut uniornani suli siuartuuvoq. Tassa pallungassut ilai Aajuna pingajussaa seqqulersoq Silvano Dam Mills, Schweiziminngaanneersoq. Pingajuat uniorlugu. Aamma sisamaat. Unamminerup pissanganarsulernerani marloriarluni uniorneq tassani sekunditigut annaasaqaatigivaat, aana siuartuusoq kingullermeerluni seqqulerpoq. Kingulliup tullia seqqulerpoq, nikorfallutik naggataamik seqqortussaapput. Matija Likovic. Aallitsinikorfimit qaangerneqarsimavoq kisiannili una seqqorneq aamma apeqqutaaqataangaatsiartussaavoq. Tamaasa aamma eqqorpai Matija Likovic. Assorsuaq ingerlalluataarpoq. Imassaaqqat tammilluanngikkaangata piffissami aamma annaasaqaatigilaartarpaat, aamma tassami seqqornermi sekundit sulimi ingerlasarmata taanna piffissakkut annaasaqaataasinnaasarmat. Jaroslav Neverov ingerlattaavoq. Albert Ingemann. Pingajussaa seqqornermini. Seqqoreerluni maannakkut aappaattut inissisimagallarpoq. Likovic Kroatiaminngaanneersoq. Anguniarsaralugu. Aajuna Rumæniamiu David Folia. Uani siullermeerluni pingajussaa seqqornermini ataaseq uniorlugu. Suli ataasiarluni seqqoqqittussaavoq, 2,5 kilometer ingerlaffigereeruniuk. Arttu Heikkinen, Finlandimiu. Siulleq uniorlugu. Aamma sisamaat. Uniornerit marluk. Taakku aamma piffissami annaasaqaataasussaassapput. Tassa erinarsorinngitsoq Inuk Slettemark aallartinneqartussaassaaq. Aallartussaq tulleriiaarnerani nummer 73-iuvoq, maanna 55-issaat aallartinneqarpoq. Filip Klianik, Kroatiaminngaanneersoq. Tassa minutsit arfineq-pingasut missiliorlugit qaangiuppata Inuk Slettemark aallartinneqassaaq. Aana Bulgariamiu Tanatjev. Siulleq eqqorlugu. Tassa seqqornerit pingajuat Bulgariamiup maannakkut ingerlappaa. Aamma ingerlalluarpoq. Tamaasa eqqorlugit. Seqqornerit sisamaat. Pingajuat tassa nikorfalluni seqqorneq kingulliusussaavoq. Aajunalu Polenimiu Matusik. Taanna 2004-ernisaavoq. Sverigeminngaanneersoq. Lindenberg. Seqqornerit aappaat aallartilluarpaat, siulliit marluk eqqorlugit pingajuat aamma. Taamatuttaaq sisamaat. Nikorfalluni seqqornermini eqqoriakkanik tamakkerpai. Aana siullermeerluni seqqortoq Elias Seidel, Tysklandiminngaanneersoq, siulliit marluk eqqorlugit. Taanna saamimminik seqqortartuuvoq. Akuttupput saamimmik seqqortartut, saamimmik saatillugu seqqortartut, tallimat uniorpaa. Tassa toraajussutsip saniatigut tassa aamma sisoqqarissuseq apeqqutaangaatsiartarpoq. Ilai arlaleriarlutilluunniit unioraluartut sisoqqarissusertik iluaqutigalugu inissinnartigut annaasaqarpallaarnaveersaartarput. Daniel Malusic Tjekkiaminngaanneersoq. Aappassaa seqqornermini uniorani maannakkut 2,5 kilometer ingerlaffigeqqissallugu aallarpoq. Tassalu siullinngorallarluni Malusic. Aamma Sam Parmentier. Italiamiu ataasiarluni unioreerluni Alonso maannakkut aallarpoq. Emi Normanen. Seqqornerup aappaanni. Imminnut ungasingatik arlalipparujussuit imminnut qanittoriarsuugamik tassa. Puullaaqinaveersaarnartassaaq aamma Schweiziminngaanneersoq Silvano Darmon-Meuls. Aamma maannamut ingerlalluartoq. Sisamassaanut seqqortoq maannakkut. Ataaseq uniorlugu. Sinnerilu eqqorlugit. Tassa taamaallaat 2,5 kilometeri kaallaqqereeruniuk iluukkiartornissaq taamaallaat amigaatigilerpaa. Kazakhstanimiu nikorfalluni seqqornermi, kingullermeerluni seqqornermi ataaseq unioreerlugu 2,5 kilometeri ingerlaarfigereeruniuk. Tassa apuukkiartussaaq Ligovic. Aamma uiminnanniuttunik peqataasoq tamatumuuna uniorpoq. Tulliit eqqoqattaarlugit uniorneqataasoq takujumaarparput angusat inissinneranni. Tamanna qanoq sunniuteqarumaarnersoq. Ligovic, Albert Ingemann. Tassa 2,5 kilometeri ingerlaffigereeruniuk apuukkiartuinnarsinnaanngorluni seqqoqqammerpoq. Nummer 53-imi normulik takanna siullermeerluni seqqorpoq. Ukraineminngaanneersoq Bogdan Bokolski. Aajuna Sivert Rusten. Norgeminngaanneersoq. Tassa norskit sisoraaserluni oqattaasartarneq. Assut pikkoriffigisarpaat. Siulleq eqqorpaa. Aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Sivert Rusten. Pingajussaa seqqornermini uniorani ingerlaqqippoq, suli ataasiarluni seqqortussaavoq, kingulleq nikorfalluni seqqornerutissalluni. Malusik. Siuartuugallarpoq. Sam Parmentier. Nummer allaanneq kingulleq ingerlaffigalugu. 2,5 kilometer naggataamik aallakkiartorlugit ingerlaarpoq. Arthur Heikkinen uniorpoq. Sisamaat eqqorlugu. Uniornerit marluk aamma piffissakkut taakku annaasaqaatigingaatsiarsinnaavai. AK-68 siullermeerlutik seqqulersut. Robert Matusik. Poleniminngaanneersoq. Siulleq eqqoriaramiuk. Tullia aamma. Sisamaat. Tallimat siulliit. Tamaasa eqqoriarlugit. Matusik. Poleniminngaanneersoq. Maannakkut aallarpoq, tassa aallartussannermut 73-iuvoq Inuk Slettemark. Nunatsinninngaanneersoq. Tassa 2,5 kilometer naggataamik ingerlaarfigalugu. Ingerlaartoq aatsaaginnaq takutsiarparput. Silvano Dama Mills, Schweiziminngaanneersoq. Aajuna Tysklandiminngaanneersoq Elias Seibel. Tulliit marluk eqqorlugit. Tallimaat eqqornagu. Matija Lekovic, tassa 2,5 kilometeri. Kingullermeerluni ingerlaffigivaa, taanna ingerlaffigerunagu tassa apuuttussaassalluni. 12,5 kilometerimut unamminermi. Aajuna Albert Ingemann. Tysklandiminngaanneersoq. Jakub Bogla. Slovakiaminngaanneersoq. Siorna angusarissaarluartartoq aamma ullumikkut ingerlalluarpoq. Siorna inuusuttuaqqat unammersuarneranni. Aajuna apuuttoq siulleq Sam Parmentier, Belgiaminngaanneersoq. Taassuma minutsit 41 atorpai. Igor Kazakhstaniminngaanneersoq. Marloriarluni unioreerluni aappassaa seqqoreerluni maannakkut ingerlaqqippoq. Neriussaagut nunatsinniit peqataasoq Inuk Slettemark aamma nuisinneqalaarumaartoq. Silvano Dama Mills apuukkiartorpoq. Peqqutaaginnalerumaarpoq. Siullermik sanilliullugu qanoq inissisimajumaarnersoq. Apuuttarfiup tungaanut taanna ingerlavoq. Parmentieminngaanniit sukkanerungaatsiarniarpoq. Apeqqutaaginnalerumaarporlu Dama Millsip. Kingorna apuuttussat qanoq toqaajutigalutillu sukkatigiumaarnersut. Aamma aajuna. Tassa Matija Lekovic. Sukkanerungaatsiarnialerpoq. Maannamut tassa siuttuugallarluni. Tassa apuussartut tulliit. Ingerlaarput Lekovic, Kroatiaminngaanneersoq siuttuugallarpoq. Islandiminngaanneersoq Neverov nummer 6-iugallarluni. Siulliit apuutereersut tassa aallartussat kingulliit suli maannamut aallartinneqanngillat. Inuk Slettemark nummer 73-imik normoqarluni aallarpoq, taavalu Sandra Aputsiaq Slettemark nummer 96-imik normoqarluni aallartussaalluni. Pingajussaa seqqulersoq Sivert Rosten, Nuumminngaanneersoq. Sisamassaa seqqortoq. Tassa nikorfallutik seqqorneq kingulliuvoq. Toriaramiuk aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Tamakillinnermi Jakob Urkula siorna Soldier Hollowimi aamma angusaqassaarluaqattaartoq. Aamma inissisimalluarpoq. Hjælper Xavier. Canadaminngaanneersoq kingullermeerluni seqqorpoq. Siulliit pingasut eqqorpai. Sisamaat. Tallimaalli uniorlugu. Tamakillinnermi Urkula siuartuugallarpoq. Kisiannili apuunnermi qanorpiaq inissikkumaarnersoq peqqutaalluinnalerumaarpoq. Kroatiamiu maannamut siuartuugallarmat Matija Likovic. Aajuna Rumæniamiu apuukkiartorpoq Davi Folia. Tassa apuunnermi maannamut Likovic Kroatiaminngaanneersoq siuartuugallarpoq. Aappassaa seqqulersoq Poleniminngaanneersoq Robert Matusik. Aatsaarluinnaq nummer 72 nuitsiarmat tassa maliinnarlugu 73-imik normoqarluni Inuk Slettemark aallarnikuuvoq. Sinnaavoq takutsiarumaaripput. Aajuna nummer 73, Inuk Slettemark, siullermeerluni seqqorfissaminut inissikkiartorpoq. Jakob Urkula. Apuukkiartorpoq Likovic. Qaangerniassaguniuk maannamiit ukua sekundit minussikallit iluanni apuuttariaqarpoq, aamma angumerisussanngorpaa. Taamaasillunilu Jakob Urkula Slovakiaminngaanneersoq siuartuugallarpoq. Aamma soorluuna inuttaata tamanna naammagisimaarluaraa. Thor Shepherd USA-minngaanneersoq tallimaattut inissikkallarpoq. Kisianni suli apuussortussarpassuaqarpoq. Jakob Urkula nummer 18. Maannamut siuartuugallarpoq, tassaajuna Slovakiaminngaanneersoq. Aana Tjekkiaminngaanneersoq Daniel Malusik. Inuk Slettemark. Siullermeerluni seqqornermini ataasiaannarluni uniorpoq. Seqqornini aallartilluarpaa Inuk Slettemarkip. Nummer 73, Inuk Slettemark, ajunalu Tysklandiminngaanneersoq. Lex Wittal siullermeerluni seqqulersoq. Sondre Butcher Slettemark aallartussanik kingulliuvoq, nummer 96-iulluni. Ataaseq uniorpaa. Ajunalu Norgeminngaanneersoq Sivert Gerhardsen siullermeerluni seqqulersoq. Aappassaa seqqortoq. Tassa 2,5 kilometer ingerlaffigeruniuk suli ataasiarluni seqqortussaalluni uku tassa ajunngivissumik naammassivai. Jakub Borgula Slovakiaminngaanneersoq maannamut tassa suli siuartuuvoq. Tjekkiaminngaanneersoq Ferdinand Jansa siullermeerluni seqqorpoq. Taava pingajussaa seqqornermi, aappassaa seqqornermini ajunngivissumik seqqorpoq aamma tamaasa seqqorlugit. Jansa aallartilluarpoq. Ukraineminngaanneersoq Nikolski. Seqqorluinnalersoq aatsaannguaq takutsiarparput. Magnus Sivert Rusten apuukkiartorpoq. Ujuminnattut akornanniissinnaagunanngilaq. Tunuliarsuataaraluarpormi. Uakulaminngaanniit pingajuattut inissikkallarpoq, kisianni suli apuussortussaqagaluppoq. Atsu Heikkinen, nummer 27, Finlandiminngaanneersoq. Aamma Heikkinen ujuminnattut akornannut inissinngilaq. Jakub Borgula Slovakiaminngaanneersoq. Tassa maannamut sukkanersaavoq seqqornerit sisoqarnerillu katinneranni. Daniel Marusik Tjekkiaminngaanneersoq. Aajuna ingerlaarpoq. Italiameersoq Lutsa. Oh, sei quinto, il quarto a 12 secondi. Dai, Ale, sei quinto, Ale, oh! 12 secondi. Nummer 33 aallartoq. Ukkiartussalluni. Italiaminngaanneersoq Cesare Lotsa ingerlaarpoq. Aajuna Poleniminngaanneersoq Robert Matuschik. seqqoqqinnissaminnut piareerluinnalerpoq. Seqqornerit pingajuat, pallungalluni seqqorneq. Siulleqqoriaramiuk. Aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Tassa seqqornerit pingajuanni. Tallimat tamakkerpai aammalu saamiumut seqqortartortaat Elias Seidel ataatsimik uniorluni. 2,5 kilometeri ingerlaffigisinnarlugu tassa apuukkiartornissaminut piareeriartortussaq. Aajuna Inuk Slettemark. Seqqornerit aappaanni nikorfalluni seqqussalluni piareertoq takutsiarparput. Inuk pallungalluni seqqornerma ataasiaannarluni uniorpoq. Aamma tassa Tjekkiaminngaanneersoq Magnusik Ukula Andersen ajunnaareerpaa, sekundit uku ingerlaartut tassa plussit. Ukulap piffissamut atorsimasaanni sanilliullugit qanoq kimilliutiginerani takutitsisut. Magnusik Tjekkiaminngaanneersoq pingajuattut inissikkallarpoq. Taamaattorli suli apuussortussaqaraluppoq. Aammalu Cesar Lotsa Lindenberg. Ciao, nonna. Ciao, nonna. Thank you. Uku aamma apuukkiartorput tulliit. Naumanen Finlandiminngaanneersoq. Aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq. Unioqattaarnerit pissutigalugit minutsitigut annaasaqaalussimalluni aammami sisoqarnertaatigut. Tassa Puakulaminngaanniit minutsit tallimat sekundillu 32 kingaannerulluni nummer 16-itut inissikkallarpoq. Sivert Gertsen, Norgeminngaanneersoq. Sisamassaa seqqorpoq. Siulliit marluk eqqorlugit. Pingajualli uniorlugu. Sisamaat eqqoriaramiuk. Aamma tallimaat eqqorlugu. Taamaasilluni tassa 2,5 kilometeri ingerlaffigisinnarlugu apuukkiartorsinnaanngussalluni. Aammalu Kasper Kaltenberg. Pingajussaa seqqulersoq. Siulleq eqqorlugu. Aappaat. Pingajualli uniorpaa. Sisamaat eqqorlugu. Aamma tallimaat uniorlugu. Tassa Sundra Butcher Slettemark aallartinneqarnikuuvoq. Peqqutaaginnarpoq aamma takutsiarumaarneripput. Inuk sivikitsuinnarmik takutsiartarparput ungasianiit. Norgeminngaanneersoq Noah Husnes. Siullermeerluni seqqorpoq. Ataaseq uniorlugu. Sundra Butcher Slettemark nummer 96-iuvoq. Aajuna. Nummer 96 pallorluni seqqornialerpoq. Sundra Butcher Slettemark. Elias Seidel. Tassa maanna 2,5 kilometer kingulliit ingerlaffigivai. Taakku ingerlaffigereerunagit apuuttussaassalluni. Ujaminnattut akornanniissinnaajunnaarpoq. Taakani Sondre Aputsiaq Sademark seqqoreerpoq. Siullermilli seqqornermini marloriarluni uniorluni. Nakertupilussuusaraluarpoq Sondre Aputsiaq Sademark. Uniornerit marluk sekunderpaalussuarnik naleqarput. Tassa suli siulliit apuussarput Daniel Gilfillan Canadaminngaanneersoq, Kazakhstanimiu. Seqqoqqammerpoq aappassaa. Nikorfalluni seqqornermi ataaseq uniorlugu. Tassa siulliit aallarneranninngaanniit sila allannguallappoq maanna nittaalarnerulerluni. Seqinninngikkaluarluni siulliit aallarneranni isikkivigikkami. Maannakkut nittaallat nakkaanerujussuanngoqqasut takusinnaavarput. Erik Raffenmeier siulleq qeqqorlugu. Tulleriinneri alutornartumik inissippai tallimaalli uniorlugu aappassaa seqqornermini. Aajuna Sivert Gerhardsen Norgeminngaanneersoq ingerlaarpoq. Siulliussuni taama sekunderpaalussuarnik kigaannerulluni. Inuk Slettemark nummer 73 normoqarluni aallarnikuuvoq. Sondre Aputsiaq Slettemark nummer 96-imik normoqarluni aallarluni. Inuk Slettemarkip aallaqatiginikuusaa aajukua seqqoqqissallutik piareertitilerput. Inuk nummer 73-iuvoq. Tassa seqqornerit pingajuat maannakkut. Inuk Slettemarkip aallaqataasa aqqusaartussanngorpaat. Islandiminngaanneersoq kiaga. Marluk uniorlugit. Robert Matusik, Poleniminngaanneersoq. Ataasiarluni uniorpoq. Saamakkua apuussarput. Ilaat suli 2,5 kilometer ingerlaffigeqqissallugu ingerlaartut. Sivert Gerhardsen. Norgeminngaanneersoq. Sisoqqarakkut assut ingerlalluataartorujussuulluni apuukkiartorpoq. Siulliit akornanniissinnaassanerpoq. Puakula angusinnaajunnaarpaa. Toqqutaaginnalerpoq taava serlermut inissikkumaarnersoq. Tullersortaagallarpoq. Gerhardsen. Norgeminngaanneersoq. Taakualu tassa siullertut inissikkallartut suli apuussortussaqaluppoq, kisianni Jakob Puokola anguminaattorujussuuniarunarpoq. Sivert Gerhardsen ingerlalluataaraluaqaluni tassanngaanniit sekundinik arfineq-marlunnik kingaanneruvoq, aanalu Norgeminngaanneersoq Kasper Kalkenberg. Seqqornerit sisamaanni. Eqqoriakkani tamaasa eqqoreerlugit 2,5 kilometer ingerlaffigereeruniuk apuukkiartorsinnaalluni aallarpoq. Ittaalartupilorujussuanngoqqavoq. Sondre Butcher Slettemarkip aallaqqatai maanna aappassaa seqqussallutik aajuku apuussorput. Nummer 95, Norgeminngaanneersoq Noah Husnes. Sondre Butcher Slettemark nummer 96-imik normoqarluni aallarnikuuvoq. Siullermeerluni seqqornermini paasiarluni, marloriarluni uniornikuuvoq. Sondre Butcher Slettemark. Husnes. Aappassaa seqqornermini eqqoriakkani tamaasa eqqoreerlugit ingerlaqqippoq. Aanalu Ferdinand Jansa pingajussaa seqqortoq. Marluk uniorlugit. Petrowski Ukraineminngaanneersoq siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq, minutsit sisamat sinnerlugit Puokolamik kingaannerulluni apuukkiartorami. Tassalu nummer 19-itut Puokoski inissikkallarluni. Robert Matusik. Ulinnimersoq. Inuk Slettemark. Siullermeerluni seqqornermini ataasiaannarluni uniorpoq. Taavalu aappassaa seqqornermini aamma ataasiaannarluni uniorluni. Suli seqqornerit pingajuat aqqusaaqqaartussaavaa sisamaallu. Apuukkiartortoq. Slovakiaminngaanneersoq Adam Černák. Elias Saul USA-minngaanneersoq. Seqqornerit sisamaanni aamma piareerpoq. Siulliit marluk eqqorlugit. Kingulleq eqqornerit siulliit sisamat iluatsereerlugit. Nittaalangaatsialeqqammat tassa aatsaannguaq nummer 73. Inuk Slettemark saneqquteqqammivoq. Angutaata malillugu arpattoq. Angutaa malinnilluni arpattoq takutsiarparput aamma. Øystein Slettemark. Kingullermi apuukkiartortoq Matysik. Poleniminngaanneersoq aamma siulliit takornarniissinnaajunnaarpoq minutsit sinnerlugu. Siuartuussumik Jakob Puukolamik kingaannerulluni normu 8-tut inissikkallarpoq. Matysik is on eighth position, the Polish athlete with clean shooting. Super result for him, no. Aamma Canadaminngaanneersoq. Apuukkiartulersoq. Rousseau. Aamma siulliit takornarniissinnaajunnaarpoq. Jakub Borgula, Jakub Borgula, Sivert Gerhardsen, Mitja Legovic, Daniel Malusek, Sivert Røsten, Cesare Lozza, and now you see first of all the Canadian on 15th position. Ukua tassa kingullermeerlutik seqqortut Tim Nickspatal Tysklandiminngaanneersoq. Aakani piariilerpoq. Siulliit marluk unioreerlugit. Very, very difficult because Kingulliit pingasut eqqorpai. Nickspatal. Aanalu Kasper Kaltenberg Norgeminngaanneersoq apuuppoq. Ajugaasuusumik minutsit ataaseq sekundit 37 kingaannerulluni. Taamaasillunilu aamma uiminnattut akornanniigani. Kasper Kaltenberg, gold medal yesterday. Anton Magis. Kingullermeerluni seqqornermini. Ataaseq unioreerlugu 2,5 kilometeri ingerlaffigeriarlugu aallalerpoq. Aajuna Inuk Slettemark. Seqquliivittoq takutsiarparput Inuk tassani seqqoreeruni tassa kingullermeerluni. Kaajallaakkiartortussaavoq. Inuk siullermeerluni seqqornermini ataasiarluni uniorpoq, aamma aappassaa seqqornermini ataasiarluni uniorpoq, taavali pingajussaa seqqornermini marloriarluni uniorluni minutsitigut annaasaqangaatsiarluni. Tassalu aatsaarluinnaq sisamassaa seqqornermini aamma marloriarluni uniorpoq, taamaasillutik katillugit arfinileriarluni uniornermini sekunditigut minutsitigullu annaasaqaalulluni. Inuk Slettemark inuusuttuaqqani siullerpaameerluni nunarsuarmi pissartanngorniuttuni peqataasoq. Siorna angajua Sondre Aputsiaq Slettemark siullermeerluni kisimiilluni angutip inuusuttuaqqani nukarlermi peqataavoq, maani tassa qatanngutigiillutik marluullutik peqataapput. Aanalu kingullermeerluni seqqulersoq Jan Ferdinand Tjekkiaminngaanneersoq. Tamanna seqqortarpaat maannali sisamaat uniorlugu, tallimaat eqqoreerlugu. Siullermeerluni seqqulersoq Noah Rosnes Norgeminngaanneersoq. Pingajussaa seqqortoq. Ataaseq uniorlugu. Taakku 2,5 kilometer kingulleq ingerlaarfigalugu apuukkiartortut. Team MiG-38 Tysklandiminngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq. Kisianni tassa Jakob Purkula aamma angusinnaajunnaarlugu aamma siulliit pingasut akornanniissinnaajunnaarpoq. Dufry, Canadaminngaanneersoq. Siulliuniorlugu aamma aappaat ingiualeqqorpaa sisamaat tallimaallu. Taanna aamma minutsitigut annaasaqaatigingaatsiarpaa. Erik Hafenmeier, Tysklandiminngaanneersoq. Tallimaat unioreerlugu maannakkut tassa 2,5 kilometerimik ingerlaqqippoq. Siulliit seqqoqattaarneranni sanilliullugu kingulliullutik aallartut ingerlaarneranni nittaalangaatsialermat umertaatsip isiginiarneranut apeqqutaaqataangariaassimariaannaavoq. Slovakiameersoq Michal Adamov siulleqqorlugu. Aappaa unioramiuk. Pingajueqqorlugu. Sisamaat tallimaallu. Tassa Inuk Slettemarkip aallaqatiginikuusai apuussarput. Kasanov Kazakhstaniminngaanneersoq arfineq-aappaattut inissippallaarpoq. Aanalu Tim Nächwedal Tysklandiminngaanneersoq apuuppoq. Taanna arfineq-aappaattut inissikkallarpoq. Daniel Glaser, Østrigiminngaanneersoq. Aamma apuukkiartorpoq. Una ukajaalakkooreeruni apuuffissap tungaanut ingerlajumaarluni. Platz 31, jetzt marschiert, Team! Jetzt schon, hol dir die 30! Geh mal jetzt! Komm! Hol dir die Top 30, marschiert! Komm! Østrigiminngaanneersoq Julian Schöber. Tassa Inuk Slettemark kingullermik seqqornermini marluarluni uniornikuuvoq, tassa seqqornermini 20-asuni. katillugit arfinillit uniorpai. Siulliit marluk ataasiaannarluni uniortaqarluni kingulliit marluk. Tamatigut marloriarluni uniortarluni. Aajuna Islandiminngaanneersoq Svitshef. Erik Hafmeier, Tysklandiminngaanneersoq. Ingerlaarpoq. Tjekkiameersoq Jansa. Nummer 20-asitut inissikkallarpoq. Tassa Jakub Borgula. Slovakiameersoq. Maannamut siuartuuvorsoorlu aamma anguminaanniartoq ingerlalluataarnikooqigami. Inuk Slettemark apuutereerpoq. Peqqutaaginnalerumaarpoq qanorpiaq inissikkumaarnersoq. Angajua Sondre Butcher Slettemark suli ingerlaarpoq. Aajuna seqqussalluni piareerpoq. Seqqornerit sisamaat. Pallungalluni seqqornermi siullermi Sondre Butcher Slettemark marloriarluni uniorpoq. Nikorfalluni seqqornermi. Ataaseq uniorlugu. Taava aamma pallungallutik aamma ataasiarlutik seqqoqqipput. Nestat Husnes. Aapinngorminngaanneersoq seqqorluinnalerpoq. Tassa ukua nunat sisoraaserluni oqattaasartarnermi angusarissaartartutut ilisimaneqartut unammitsitaat taakku malunnarpoq nuissatinniarneqaqattaarnerujussuusut. Sondre Butcher Slettemark seqqoqattaareerluni ingerlaqqereerpoq. Ivan Rutschov Kasakhstaniminngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq, aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq. Inuk Slettemark aatsaannguaq nummer 56 inissisimagallartoq katsiarparput. Uku allagartat nuissatinneqartut nioqqutaralugit. Erik Hafmeier, aqqaneq aappaattut inissippoq. Borgula tassa 12,5 kilometerimut avuti inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni ajugaassagunavippoq. Maannamut apuussortut minutserpaalunnik inullattaavaat. Makedoniaminngaanneersoq. Pasovski apuuppoq. Unammisamik kingulliukaatsiaqaluni. Siulliusumit minutsini 30 kingulliugaanni nikingassut annertoorujussuuvoq. Omic Slovakiaminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Sondre Butcher Slettemark suli ingerlaarpoq. Vitsev Islandiminngaanneersoq aamma siulliit akornanniissinnaajunnaareerpoq. Borgula ukioqatsimi sanilliulluni assorsuaq siuarsimavoq Slovakiaminngaanneersoq, siorna aamma ukioqatigiit taakku unammineranni USA-mi Soldier Hollow-imi unammisoqattaarnerani angusaqassaaqattaartupilorujussuulluni. Kalecha Poleniminngaanneersoq. Aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq. Nummer 42-gallarluni maannakkut takuulluni. Tassaaqagu ullaakkut nunatta nalaaqutaa malillugu arfineq-marlunut unamminermi aallartittumi Ukaleq Slettemark 12,5 kilometerimut unammisussaavoq arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni. Taanna unammineq aqaguullaat tungaa nalunaaqutaq 10 iluaninngaanniit KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaavoq. Aamma uku kingulliit tassa apuussarput Kazakhstaniminngaanneersoq Rotjev apuukkiartorpoq. Puakunaminngaanniit minutsit arfineq-pingasut sinningaatsiaqalugit kigaannerulluni. Sandra Aputsiaq Slettemark sioqqutilaarlunga aallartinneqarnikuusoq aajuna ingerlaarpoq. 95. Tassa kingulliit apuulluinnalerput. Julian Zuber. Østrigiminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq, siulliusumiit minutsit tallimat sinningaatsiaqalugit kigaannerulluni. Uakuluk akissutsimigut aammalu sisoqqarissutsimigut assorsuaq ukioqatiminut sanilliulluni siuarsimavoq. Tullersortai minutserpaalunnik kigaannerusarlutik. Rumæniaminngaanneersoq Papiru apuuppoq nummer 69-iugallarluni. Tassa Inuk Slettemark katillugit arfinileriarluni uniorpoq, taavalu Sandra Aputsiaq Slettemark katillugit tallimariarluni uniorluni. Taamaasilluni aamma Sandra Aputsiaq Slettemark Norgemi kingullertigut unammeqataasarnermini ingerlalluaqattaartupilerujussuugaluarluni. Taamaattoq ullumikkut angutit inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunneranni aajuna ingerlaarpoq. Sandra Aputsiaq Slettemark siulliusuminngaanniit minutsit sisamat sinnerlugit kigaannerulluni maanna apuukkiartorpoq. Sandra apuussimaleriarpat. Taava tassa ullumikkut angutit inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunneranni siulleq aallakaatitsinerput naammassissavarput. Sandra Aputsiaq Slettemark ileqimisaartorpoq. Kingullertigut angusarissaarluartarnikuugami angusani naammagisimaarpallaarnagu. Tassalu imatut inissipput. Ajugaasuuvoq Jakob Puakulas Slovakiat, Sivert Gerhardsen Norgeminngaanneersoq tullersortaavoq, Kroatiaminngaanneersoq Matija Ligovic periuattut inissilluni. Nummer 33-tut ullumikkut inissippoq Sandra Aputsiaq Slettemark, kiisalu nummer 62-itut inissilluni Inuk Slettemark. Taava tassa aleqaat Ukaleq Slettemark aqagu ullaakkut unammisussaavoq, taassumalu unamminera aqagu ullaap tungaa nalunaaqutaq qulingiluaninngaanniit KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaavoq. Taamaasillugu tassa ullumikkut angutit inuusuttuaqqat nukarliit 12,5 kilometerimut unamminerat malinnaaffigereerparput, qujanaq malinnaaqatigigatsigu, taava tassa aqagu ullaatungaa 10 iluaninngaanniit aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Come on, let's go, let's go, let's go. Use that V2, use that V2. Come on, you're strong, you're strong. Use your core. Up, up, up. Ciao, ciao. Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave.